Welcome to Mike Calamus's podcast, uncensored version of the Voice of America for Estonians, directly from Washington, D.C. Nii, tervist, oleme jälle Ameerika Hääle stuudios. Täna on meil siis kohal Ave Maria Light, kui ma selle ütlesin õieti. Ja. Tema on tuntud ajakirjanik siis New Jersey's. Andres Renson, California ettevõtja, üks vähestest, kes veel seal elus on. Ja siis olen mina, EKRE USA siis suur resident ja juhataja Mike Calamus ja ma olen Washington DC-st. Nii, täna võtame siis ette selle, et mis siin nüüd on olnud ja mis on tulemas seoses presidendivalimistega. Et kõik me teame ju 2020, kuidas käis siis koroonasildi all suur pettus, kuidas siis saadeti inimestele postiga koju kõike valimissedeleid, saadeti ka surnud inimeste omasid, mõnes ringkonnas isegi seal käisid valimas rohkem 300% inimestest. Ja kõik siis tundus, et oli õige. Et anname esimesena kohe Avele, kes täpsemalt teab sellest, mis 2020, mis seal toimus. Ja näiteks siis tol aastal külastasin palju naaberosariike, Pennsylvania, Maryland, Delaware, Virginia ja igal pool, kus ma ringi sõitsin, oli näha ainult Trumpi pooldavad lipud ja loosungid ja plakatid igal pool. Ja Bideni poolt oli näha võib-olla mõnes suuremas kesklinnas, nagu Philadelphia kesklinna autodel oli mingi väike see bumper sticker, see auto, see kleepekas. Ja kuna need valimised tõotasid tulla üsna põnevad, siis ma jälgisin häälte saamist otse-eetris. Erinevad uudistekanalid vahendavad alati valimisõhtul tulemusi ja näidatakse, mitu protsenti keegi kuskil on saanud. Oli teada, et Hillary Clintonile oli järgmisena lubatud presidendi amet. Ja siis Donald Trump tuli kuidagi sedasi ootamatult sinna üldse valimiskampaania sisse ja alguses ega tegelikult isegi republikaanid, vabariiklased eriti teda tõsiselt ei võtnud, sest ta oli täiesti süsteemiväline kandidaat. Ja nagu ma ütlesin, Clintonile oli valimisvõit lubatud ja valimisööl siis erinevate osariikide tulemused, kui hakkasid saabuma, oligi väga tasavägine võitlus. Kuid nagu me teame, lõppude lõpuks Trump siiski võitis ja Hillary Clinton oli sellest nii vihane ja pettunud, et ta ei ilmunud oma valijate ette valimisõhtul. See on olnud aastatepikkune traditsioon Ameerikas, et kaotaja siiski ilmub valimisõhtul. On tava see, et isegi kes kaotab, tuleb siiski püüne peale ja tänab oma toetajaid ja valijaid ja õnnitleb seda, kes presidendiks valitud sai. Aga paar päeva hiljem ilmus uudis, et Hillary oli sellest nii nördinud ja pettunud, et ta viskas, ma ei tea, šampuse või veinipudeli või midagi telekaekraani ja trampis jalgu ja ei ilmunudki oma toetajate ette, saadeti mingi teine tegelane sinna, kuigi rahvas ootas, et ta midagi tuleks ja ütleks. Mis nüüd puutub siis järgmistesse valimistesse, kuna Trump oli väga edukas ja kõigutas olemasolevat süsteemi ja lubas bürokraatiat vähendada ja muuseas ta on ka olnud üle hulga aja üks ainuke president, kes ei alustanud ühtegi uut sõda. Ja nagu teada, sõjatööstus on suurriikide üks parimaid majandusagregaate, siis väga paljudele ta ei meeldinud. Mitte ainult inimestele, kes arvasid, et ta on natuke labane või ütleb liiga otse või mida iganes. Suurtele korporatsioonidele ka Trump ei meeldinud. Sellepärast oli vaja takistada, et teist korda enam valituks ei saa.
Aga jah, siis kui need siis järgmised valimised olid, siis jällegi muidugi ise mäletate ka uudistest oli ju igal pool näha, kui suured rahvamassid kogunesid tema valimiskampaania üritustele, seisid sabas 24 tundi enne ürituse algust, et kohta saada. Mike, sa oled ise ka kindlasti mõnes neist käinud ja tead omast kogemustest juurde lisada. Ja Bideni üritustel oli võib-olla mingi paarkümmend inimest siin ja seal ja loomulikult osa sellest oli see, et talle see toetus oli nii väikene. Teisalt ei olnud neid suuri massikogunemisi Bideni valimiskampaania jaoks üldse vajagi, sest ta teadis, et teda pannakse pukki niikuinii. Tal ei olnud vaja eriti midagi seal vehkida ega võimelda ega rahvale mõju avaldada, sest oli juba ette määratud, et Trump enam tagasi ei saa. Jah, Andres, kuidas sina kommenteerid seda? No ma tahan seda öelda, et Trump oli kindlasti see outsider ja ta muutus selle poliitilise maastiku kapitaalselt isegi konservatiivide seas. Ja nüüd alles äsja oli need vabariiklaste debatt ja ühesõnaga ükski nendest kandidaatidest ei tundunud mulle nii seda väärt kui Trump, sest nad ikka ajavad seda sama jama edasi, mis on põhimõtteliselt see establishmenti poliitika. No ei ole midagi öelda, et Trump on ainuõige, kes peaks jätkama, kuna see terve protsess on tema vastu seatud ja siin tuleb lisada seda, et kuidas Ameerikas üldse on valimised, et sul on ikkagi vaja tohutult raha, siin on ütleme 100 miljoneid on sul vaja, et sa saaksid mingisugust normaalset kampaaniat teha ja selle jaoks muidugi on olemas huvigrupid, kes seda raha annavad ja siis ongi niimoodi, et ka republikaanide seas on niimoodi, et on olemas niinimetatud rainod ja on olemas siis ka, ütleme, America First inimesed. Et America First inimesed üldiselt elavad või teevad oma kampaaniaid rohkem eraisikute annetuste pealt, aga rainod, neil on sõjatööstused taga, neil on farmaatsiatööstused taga ja ütleme niimoodi, ega nad palju ei erinegi, ütleme, mõõdukatest demokraatidest, vähemalt mina ei saa neist aru. Ja nad räägivad samasugust juttu nagu Biden, ja usaldada neid on võimatu. Nii et ühes erakonnas on põhimõtteliselt ikkagi 2 erinevat leeri. Jah, Ave? Ma siin täpsustaks natuke seda, Rhino, see tuleb sellest, see on lühend Republican in name only. See tähendab, et vabariiklane ainult nime poolest, aga nad ei kanna endas selliseid esialgseid vabariiklaste ideesid. Ja siis tahtsin veel seda ka lisada, et alati väga tihti ma olen kohanud seda, et pilatakse, et Ameerikas on ainult see 2 partei süsteem. Tegelikult ei ole. Mina, kes iga kord käin hääletamas, kuigi ma tean, et sellest midagi kasu ei ole, aga kodaniku kohustus on hääletamas käia. Presidendi valimis sellel vormil on alati vähemalt 7-8 erinevat parteid. On demokraadid, vabariiklased, libertarian, nii-öelda vaba inimesed, on roheliste partei, isegi kommunistlik partei on siiamaani akrediteeritud partei valimistel. Aga nagu sa just mainisid, et kuna valimiste kampaaniad võtavad hästi suuri rahasid, siis tegelikult nagu uudistes, nii-öelda õhtustes uudistes keskendutaksegi ja reklaamides ainult sellele 2 kõige jõukamale mängijale nii-öelda, mis on tavaliselt siis demokraat ja vabariiklane. Tavakodaniku seda vaimu ja demokraadid ja nii-öelda need rainod või see establishment, nemad siis teenindavad eliitide huvi pigem. Ja nagu meil oli saade siin ennem Great Resetist ja World Economic Forumist, siis võib ütelda, et nii republikanide hulgas kui ka demokraatide hulgas on palju neid, kes täidavad just nende niisuguseid soovitusi, saavad neilt raha, et võite vaadata, et needsamad
kes on sponsoreerinud Bidenit, on ka andnud raha näiteks sinna Mike Pence'ile, et kõik on üks ja sama. Et võtaks nüüd järgmise asja ette, et mis on nüüd tähtis. Et Trumpile on siin esitatud nüüd 4 kriminaalsüüdistust, et sellist asja pole kunagi Ameerikas ennem juhtunud. Need kriminaalsüüdistused on nii absurdsed, aga üritatakse nagu teha mida iganes võimalik, et ta ei saaks siis võimule või tal oleks isegi aega teha siis enda koosolekuid ja kampaaniaid. Et siin kirjutasin üles, et 4 kriminaalsüüdistuses kokku süüdistatakse teda 91 kriminaalepisoodis. Siis ja kokku ta istuks siis kinni, kui ta oleks süüdi 641 aastat. Et seda võib rääkida, mis absurdsed need süüdistused on. Esimene süüdistus on siin samas Washington DC-s võeti ta ette sellest, et ta ei tunnistanud valimistulemusi, et ta arvas, igal inimesel õigus arvata, mida iganes tahab, aga temale tehakse kriminaalsüüdistus selle eest, et tema ei tunnistanud valimisi ja tahtis, et hääled ikkagi üle loetaks uuesti. Teine jällegi on seal Georgias on täpselt sama, et ta palus seal üle lugeda, see oli silmnähtavalt tehtud võltsingud, et seal oli niisugune võltsimine, kus inimesed lihtsalt vedasid kastidega hääletussedeleid ja muidugi seal võitis Biden, aga täiesti absurdsel viisil, kus järsult tekkisid talle tohutud hääled ja kõik 99,99% vist ainult kogu pakist, mis seal loeti, läks ainult 1 läks Trumpile, et ülejäänud kõik olid ainult Bidenile, et see juba statistiliselt ei ole võimalik. Ja siis teda süüdistatakse selles, et ta julges kahelda jällegi. Nii et 2 sellist asja on kui samasugused. Kolmas on siis see, et süüdistatakse, et ta ei andnud kõiki pabereid üle rahvusarhiivi, mis on ka absurd. Ja siis, et ta oli rikkunud siis dokumentide hoiustamist. Ja 4. on veel absurdsem, kus on hobuse näoga strippar, mis ta nimi on Stormis Daniels, siis on väitnud, et on olnud kunagi Trumpi silmarõõm ja siis sai sealt raha, et olla vait. See on jällegi täiesti absurdne, vaadates Trumpi ja tema abikaasat, et sellise näoga naine üldse oleks Trumpile võimeline midagi ligi saamast. Et ja samas Joe Bidenile pole mitte ühtegi süüdistust keegi esitanud nüüd, ja samamoodi Epsteinile, kui te mäletate 3 aastat tagasi, ta väidetavalt ise suri ära vangakongis. Ja siis nendest mitmesajast eliidist, kes käis seal väikeste lastega lõbutsemas, seal alaealistega, 12-14 aastastega, mitte üks ei ole saanud siis mitte mingit süüdistust, isegi mitte kahtlustust. Nii et siin USA FBI on väga sarnane, mis toimub Eestis Eesti kapoga. Et ma annan edasi Avele. Jah, see teised valimised, nagu ma rääkisin, kui juba oligi kindlaks tehtud, et Biden võidab niikuinii, pannakse pukki, siis nagu sa rääkisid, need valimisvõltsingud, jällegi ma olin tol öösel üleval, kuna valimiste öö juhtus just olema mu sünnipäev niikuinii ja siis lihtsalt huvi pärast jälgisin, kuna rahva poolehoiu najal oli üsna kindel, et Trump saab tagasi, kuna ta ei tegutse nagu poliitik, ta juhtis riiki nagu ärimees. Temale oli oluline, et tavalisel ameeriklasel oleks hea elada, et majandus õitseks ja ta oskas sedasi laveerida igasuguste poliitiliste vastasseisude vahel, sedasi osapooli lepitada ja loomulikult ise sealt ka kasu lõigata. Miks ta peaks midagi niisama tegema, mis talle endale tulu ei too. See selleks. Aga siis just oligi huvitav näha, nagu sa isegi mainisid, et mõnes osakonnas oli 300 000 inimest hääletasid Bideni poolt, kuigi osakonda oli registreeritud võib-olla 100 000. Mul endal on olnud ka sellega kogemus, et ma kunagi ei hääleta digihääletuse või posti teel, ma alati lähen ise valimisjaoskonda kohale
ja ma ise alati pakun näidata oma isikutunnistust. Ja kuna ma olen valimisnimekirjas, siis alati aetakse sellele vastu, et ei ole vaja, et sa oled kunagi, ma ei tea, mitukümmend aastat tagasi juba registreerinud, et ei ole vaja näidata iga kord isikutunnistust. Ja see on iseenesest juba natuke imelik, et ma ei peagi tõestama. Kusjuures see registris on ainult mu nimi ja mu allkiri ja seal ei ole näiteks fotot kõrval. Täiesti keegi suvaline tüüp võib öelda, et mina olen Ave, järgi teha mu allkiri ja suunduda valimis sinna putkasse neid nuppusid vajutama. See selleks. Nagu ma ütlesin, valimisööl jälle olin üleval, vaatasin otse-eetris neid valimistulemusi ja et Biden pukki panna, sellepärast nüüd nendel viimastel valimistel oligi see võltsing nii tohutult suur, et nad nägid, et nad olid alahinnanud Trumpi kuulsust ja poolehoidu, sellepärast Hillary kaotaski esimesed valimised. Nüüd nad siis pidid need valimised nii üle võlli keerama. Sellest ongi kõik need näitised, nagu ma ütlen 99% Bidenile, 1% Trumpile, nii ja naa. Ja kusjuures sa rääkisid valimiste vaidlustamisest, et Trump üks kriminaalasi on selle kohta, et ta vaidlustas valimised. Hillary tegi seda täpselt sama, kui tema kaotas need üle-eelmised valimised. Ta vaidlustas samuti tulemusi ja ütles, et Trump on kindlasti sohki teinud ja venelased panid talle hästi palju mingeid arvutinõkse tema jaoks paika ja kahjuks väga palju paralleele tuleb jällegi praegu Eestis toimuvaga. Et mingi muusik, mitte mingi muusik, väga tuntud, rahvusvaheliselt tuntud muusik nagu Mustonen tühistatakse kontserdi pärast, kusjuures peaminister ise teeb äri ja veel kõige kahepalgelisem on selle juures see, et ta siis taunib, et tuleks teha sanktsioonid, bla, bla, bla. Valetavad, varastavad ja ongi jälle täiesti nagu loomade farmis, et kõik on võrdsed, aga mõned on võrdsemad kui teised. Ja kusjuures enne viimaseid valimisi, kes vähegi oskas tähele panna, mis maailmas toimub. Me kõik nägime neid kohutavaid pilte näiteks Hunter Bideni arvutist, kus ta ameleb alaealistega, tõmbab triipu, suitsetab kräkki, joob, laamendab, laaberdab. Kõik see oli teada, aga päevauudistes nii-öelda selles peavoolumeedias seda ei kajastatud absoluutselt. Ja nüüd tasapisi tekivad paar uudiste nupukest siin ja seal, mis tõestab, et meie see FBI tahtlikult vaigistas kõik need uudised, ei lasknud neid eetrisse, et kuidagi rahva meeleolu tema vastu kujundada. Nii et ja sellest, sorry, ma nüüd lähen natuke liiga pikale oma jutuga, aga sellest tekibki selline tunne vahest, et meie väiksed need töömesilased siin võitleme tuuleveskitega, aga samas ka jälle ei saa vaiki olla, kui sa näed nii palju ebaõiglust ja nii palju sohki ja valelikkust ja loomulikult nii-öelda eliidile, kes meid valitsevad, neile see ei lähe absoluutselt korda niikuinii. Nemad toimetavad ikka samamoodi edasi, neil on oma seljatugi, neil on oma ringkaitse, mis toimub nii Ameerikas kui Eestis kaitseorganite kaudu, kohtute kaudu. Nii et jah, aga ma ütlen, eks me sellepärast seda saadet teemegi, et meil on natuke rohkem võib-olla kodanikujulgust kui paljudel teistel ja lihtsalt ma arvan, et me inimestena oleme kõik sellised, et meil teatud aeg lihtsalt see ülekohus ja ebaõiglus, mis toimub, lihtsalt viskab üle ja peab sel teemal sõna võtma. Jah, siin on tõsised paralleelid, mis on Eestiga toimub. Eestis samamoodi ju märtsikuus toimus ju otsene riigipööre, seal võltsimised olid nii suured, et statistiliselt lihtsalt ei olegi võimalik sellist asja nagu normaalsesse võtta, kus tekkisid 100 000 inimest järsku. Kes need on, seda veel siiamaani ei tea. Kogu asi oli siis tehtud Venezuela firma poolt, mida kontrollisid pangad ja lõpuks siis, et inimestele, et te peate uskuma seda. See on nagu praegaltki, kus tehakse siin küsitlusi ja küsitluste järgi on ikkagi Kaja kõige popim, et mis siis, et te tegi Venemaaga salaja äri.
põhimõtteliselt, mis ma kuulsin, oli see, et tema konkurendid pidid oma uksed kinni panema ja nemad olid põhimõtteliselt ainukesed, kellel oli õigus siis Venemaaga äri teha ja saada niimoodi siis mitmeid miljoneid puhastulu, et igas normaalses riigis läheks selline inimene kinni, aga Eestis jooksevad ilusasti pedofiilid ringi, saavad tohutult hääli, petavad, naeravad rahvale ja rahvas võtab seda kui normaalsust. Et nüüd siit võtaks edasi näiteks seda, kes on siis demokraatide kandidaadid siin presidendivalimisteks, mis 2024 tulevad. Et ma tegin siin väikse uurimuse, otseselt on ainult Joe Biden avaldanud siis tahtmist saada, et ma ei tea, kas te ise saabki aru sellest, et tema on ju puhtalt dementne globalistide marionett, tema nagu siis valimisloosunguteks on puhas Green New Deal, et saaks rohkem elektriautosid, 15 minuti siis orjalinnasid ja siis miskipärast teda promotakse. Teine, kes on John F. Kennedy vennapoeg, Robert F. Kennedy Jr. Et tema on selline, tema on mõõdukas demokraat ja kellel on nagu endal ajud peas ja julgeb välja ütelda, et kuna tal on Kennedy seljatagune ja teda kuulatakse ja ta on, aga hetke seisuga on tema kõige populaarsem presidendikandidaat demokraatide hulgas. Ja kolmandaks siis on Gavin Newsom, et kui te Gavin Newsomit teate, et Andres teab kindlasti, kui palju head on ta teinud sinna Californiasse, kuidas seal kodutus õitseb ja fentanüüli saab nüüd juba mõnekümne sendiga nurga peal. Need on siis... hea jutuga poliitik, kes midagi muud ei tee, kui rääkida oskab. Jah, et ta on vist Nancy Pelosi üldse sugulane, et ta seal, tema teenis oma rikkused sellega, kuidas ta siis maske tellis Hiinast ja müüs siis miljardite eest Los Angelese linnale neid maha, et kõik on väga tervislik. Ja võtaks siis kokku, kes on republikanide peamised kandidaadid. Kokku on neid 13, aga kõik ei ole mõtet nagu läbi võttagi, sest et osa on neist täiesti mõttetud, et Trump on siis 77-aastane juba, aga ta on tohutult populaarne, et ta on nagu, ma vaatasin viimaseid nüüd küsitlusi, siis tema on absoluutselt kõige reaalsem, kes tuleb järgmiseks Ameerika presidendiks. Et teiseks on siis Vivek Ramaswamy. Vivekiga on selline huvitav lugu, et ma saan järgmine kuu temaga kokku, et meil on täitsa ametlik kohtumine. Näiteks me teeme pilti ja räägime täpsemalt, et Vivekiga tahame just rääkida välispoliitikast ja sellest, kuidas USA saatkond Eestis valimisi mõjutab. Ja väga tõenäoline on, et Vivek on ka siis Trumpi järgmises kabinetis, mis ala peal täpselt ei tea, aga kas ta on siis vicepresident või on ta siis mõni muu minister, aga kindlasti temast saab, ütleme, tuleviku inimene. Kolmandaks on Ron DeSantis, tema on rohkem siis Floridas tegev ja praegune kampaania on tal nii nõrk, et temast ei tundu, et oleks midagi tulemas. Neljandaks on siis Mike Pence, et Mike Pence on see sama Raino, kes ei julgenud siis vaidlustada neid valimisi. Tal oli täiesti õigus selleks, aga vana Rainona ta kuulas neid, mida siis tema sponsorid käskisid ja tema keedus sellest, nii et temast pole ka midagi. Nikki Haley on siis World Economic Forumis, tema on siis tegev, tema on puhas globalistide esindaja, nii et loodan, et selline inimene ei saa mitte midagi. Et ma annan edasi Avele. Mike Pence on üldse üks huvitav kuju. Ma arvan, et süsteem installeeris teda nii-öelda selleks asepresidendiks, et Trumpil silma peal hoida. On olnud mitmeid videosid, kus on mingi matused või mingi suurem riigitegelaste kogunemine ja inimesed ei tõuse püsti käteldes Trumpi. Aga nii kui siis Pence sisse marsib, siis kõik tõusevad püsti ja kummardavad ja suruvad kätt. Nii et ma arvan, et Pence oli algusest peale
pandud nagu Trumpi nii-öelda järelvaatajaks, et ta ikka täiesti ülekäte ei läheks ja kogu Kapitooliumit laiali ei saadaks või uut riigisüsteemi siin ei korraldaks. Nii et pole üldsegi üllatav, et ta ei olnud Trumpi poolel, kui Trumpil hakkasid siin igasugused probleemid, kas või näiteks see 6. jaanuari see Kapitooliumi nii-öelda vallutamine, mida ma jällegi vaatasin otse-eetris televiisorist ja see oli väga rahumeelne. Otse näidati, ma ei uskunud, et tegelikult üldse seda Kapitooliumi hoonet ei saa vallutada, sest see tegelikult kuulub rahvale. Ja sinna oleks see põhimõtteliselt on sinna tagatud vaba ligipääs igaühele, kes tahab sinna külla minna või vaatama või senati ja muude asjade tööd ja tegemisi vaatama või niisama ringi uudistama. Ja siis otse-eetris oli ka näha, et ei olnud üldse mingit suurt kismat ega käsmat. Turvamehed ise tegid uksed lahti ja siis kaamera läks juba Kapitooliumi hoone sisse. Kõik need nii-öelda need mässajad ilusasti viisakalt rahulikult liikusid. Seal on turistide jaoks pandud need samed, niisugused nöörikesed, mille vahel tuleb siis käia. Ilusasti rahulikult kõik käisid ja muidugi oli seal hulgas hästi palju igasuguseid provokaatoreid, kes siis hakkasid laamendama ja laaberdama. Seal läksid mõne inimese kabinetti, jalad laua peale ja tegid selfisid ja nii ja naa ja kõik see oligi jälle niisugune kahe otsaga asi, et ühelt poolt oli see rahumeelne marss Kapitooliumile, aga siis agitaatorid keerasid selle nagu selliseks hästi suureks ja õudseks rünnakuks. Lihtsalt, et jällegi Trumpi häbivääristada, tema nime maha teha, teda igasugustest uute kohtuasjadega üle külvata. Jah, see on hea sissejuhatus minu jutule. Ma tahtsin öelda, et meie peaaegu ühe kambaga läksime Kapitooliumi peale valimise, tahtsime rahumeelselt oma meelt avaldada. Aga vist õnneks me ei sattunud sinna samal ajal, kui see rahulik meeleavaldus toimus. Aga mida ma tahan öelda on, et küsimus on selles, et kas see 2021. aasta 6. jaanuari 1000 meeleavaldajat, keda arreteeriti Washington DC-s USA Kapitooliumis ja kellest siiamaani pea 500 istuvad vangis häbiväärsetel ja kehvadel oludes, saab pidada poliitvangideks. NPR ehk National Public Radio on vasakpoolne uudisteagentuur, mis väidab, et see on ajalooliselt USA suurim kriminaalne menetlus, veel suuremgi kui oli 2001. aasta septembri terrorirünnakud või siis 2020. aasta suve vältel toimunud BLM-i ehk Black Lives Matter'i mässud, mis olid palju laiaulatuslikumad ja tekitasid kordades suuremat kahju kui Kapitooliumis peamiselt rahumeelsed meeleavaldajad, keda süüdistatakse riigi pöördekatses, kuigi ühtegi relva neilt ei konfiskeeritud. Enamasti kõik BLM-i mässajatele anti armu ja loobuti kriminaalmenetlusest põhjusel, et neil oli õigus avaldada meelt sõnavabaduse printsiibil. Pealegi, et nad tekitasid kahju nii eraettevõtetele kui ka riigiasutusele tosinates linnades ulatuses miljardi dollarite kahjuni ja korrakaitset. Samal ajal kui 6. jaanuari meeleavaldajad hoitakse põhiseaduse vastaselt ülikitsastes kongides ja neile ei anta normaalset toitu ega puhast joogivett. Väidetavalt on vanglakongide seintel must hallitus, mis on ka tervisele ohtlik. Õige definitsioon järgi võib neid nimetada poliitilisteks vangideks vaid siis, kui nad väljendavad endist poliitiliselt ehk avaldavad oma arvamust. Ega seni pole ükski neist seda teinud. Nii et neid hoitakse kinni põhimõtteliselt selle eest, et nad viibisid Kapitooliumi territooriumil ilma loata. Säärane juhtum oleks üles võetud Amnesty Internationali poolt, kui nad oleksid vasakpoolsete kalduvustega valitsuste väline organisatsioon. Võib ka öelda, et sellele loole kuulub rassiline aspekt, kuna kinnipeetavad olid peamiselt valgenahalised, keda arreteeriti samal ajal, kui BLM-i mässajate sekka kuulusid ka mustanahalised isikud, kellele anti armu ja pääsesid vanglakaristused sellega, et nad pidid tegema vaid ühiskondlikku tööd. 6. jaanuari omadele ei antud sellist võimalust. Palju veel ootavad siiamaani
läbikuulamist. Vot selline topeltstandard kehtib USA riigis tänapäeval. Vaid 10 aasta tagasi poleks ükski meist uskunud, et riik langeks banaanivabariigi staatuseni, aga nii see paraku on. Hetkel näeme, kuidas sama topeltstandard kehtib president Donald Trumpi vastu. Üritatakse iga hinna eest teda kõrvaldada järgmise aasta presidendi valimistest, kuigi tema on konservatiivide ehk vabariiklaste kindel soosing. Samas kui Bidenite perekonna kahtlased äritehingud jäetakse tagaplaanile, kui neist üldsegi välja tehakse. Suur osa USA elanikkonnast hoitakse pimeduses, kuna peamised uudistekanalid ei lausugi sõna sellest korruptsioonist, mis viib välja lausa riigi reetmiseni. Väidetavasti on Trump öelnud, et annab neile enamasti armu, kui ta peaks läbi tule ja tormi saama tagasi kaotatud ametiposti Ameerika Ühendriikide 45. presidendina. Ma meelega ütlen siin 45, kuna ma ei pea praegust presidenti legitiimseks, isegi siis, kui ta oleks võitnud viimase valimise pole ta hetke seisus võimeline maailma võimsamat riiki juhtima. Aga see selleks. Mida ma loodan kindlasti näha presidendi Trumpi teise valitsemise ajal, on nõnda nimelt poliitiliste vangide väärtkohtlemine ja korralik ülekuulamisprotsess. Muidu USA maine kui demokraatia edendaja maailmas langeb veelgi. Nõrk ja laguneb USA ei ole mitte kellegile hea peale maailma diktatuuridele. Näitasin ka särki, et see on see pilt, mis tehti siis Trumpist, kui ta käis siis nüüd viimases kohas seal Georgias, käis end üles andmas ja siis tehti temast selline pilt politseis. Meie siis veebilehel eesti.com on võimalik ka neid osta, kel huvi on. Et räägime ka sellest, et mis on nagu USA probleemid, et inimesed on minuga pahandanud ja ütlevad, ma olen Kremli agent ja räägin Putini jutte, aga tegelikkuses inimesed ei saa aru, mis toimub USA-s. Et see suur võimas riik, mis oli alles, ütleme, 20 aastat tagasi, isegi kui ütelda enne koroonat, nii palju probleeme, et esiteks ju viimase 4 aastaga on ju sularaha hulk, mitte otsene sularaha hulk, aga raha hulk ju suurendatud ju 2 korda. Nüüd järgmine kuu peab USA uuesti võtma laenu $1 trillion, et teenindada võetud laene. Et iga inimese kohta USA-s, et on välisvõlg $250,000, et see on selge, et seda ei suuda keegi kunagi tagasi maksta. Teine on see, et tänu BRICS-ile nüüd, tänu sellele sõjale on läinud paljud riigid nüüd üle juba siis Hiina juänile, et nad ennem oli dollari staatus, oli see, millega tehti nüüd kõige ostumüüki, siis nüüd pea pool käibest on juba läinud Hiina juääni peale üle ja see võtab siis ära kindluse seda raha nüüd investeerida. See tähendab seda, et veelgi rohkem näeme inflatsiooni tulemas, et viimase 3 aasta inflatsioon on olnud kokku kütuse toiduained rohkem kui 40%. Nii et inimeste ostujõud ei ole tõusnud selle võrra. Ukraina sõda, et ütlen jällegi ära, et Eesti kohta, Eestis ei ole kausseelsest rääkida, aga kõik näevad elevanti ruumis, et USA-l ei ole raha enam. Et kui vaadata seda, mis Mauil toimus, mis nüüd Floridas oli, riik ütleb, et meil ei ole raha oma rahvast aidata. Kõik kohad on siin kodutuid täis, minge suurtamatesse linnadesse, vaadake ringi, mis seal toimub. Inimesed kaotavad töö, inimesed on fentanüüli narkootikumide sõltuvuses ja lihtsalt ei ole riigil raha, et seda sõda enam rahastada. Need 100 miljonid, mis lähevad Ukraina poole, on vajalikud siin samas kodus, et nüüd just oli see, et pensioneid hakatakse vähendama, plaanitakse isegi 25%. Öeldakse sõjaväelastele, et ei saa enam arstiabi, sest meil ei ole teile enam seda pakkuda, sest meil on raha otsas. Ja sellest nüüd väljavaates pidada veel tohutut sõda ja raisata seal 100 miljoneid ameeriklaste raha lihtsalt ei ole võimalik. Järgmine asi on relvastuse halb seis, et tuleb välja, et viimane 30 aastat ei ole siis tehtud uusi kaitsesüsteeme, kaitsekilpe, et need kõik on 30 aasta vanused tehnoloogiad. Et kui me võime saata pomme kuskile mujale, seda me saame teha, aga kui me peame ennast kaitsma kilbina, siis see on juba vananenud. Järgmine on muidugi immigratsioon, et just ma üritasin leida ametlikke andmeid, missugune seis on meil immigratsiooniga ja siis tuleb välja, et seal ei olegi lihtsalt, et 40 000 saadakse
6 kätte, aga kui palju neid tegelikult üle jookseb, keegi ei tea, et arvestuslikult arvatakse, praegu on 2 miljonit illegaali aastas. Tuleb üle Mehhiko USA piiri, et keegi ei tea, keegi peab seda üleval ka pidama ja tavaliselt antakse neile siis õigus nagu ameeriklasele, et nad peavad saama endale elukoha ja nüüd veel tahetakse neile tööload anda, et just oli see, et Gavin Newsoni California pakkus välja, et nad võiksid lausa politseinikud olla. Ma annan Andresele, kuidas sina seda asja seal näed Californias? No ma tahan seda öelda, et mina pole isiklikult valinud sellised, kes ei oska meie kui maksumaksjate rahadega korralikult ümber käia, et läbipaistvus totaalselt puudub. See Slava Ukraini on ilus loosung küll, aga kuhu meie rahad tegelikult lähevad ja mis nendega tehakse, on teine lugu. Aga jah, sinine tähendab demokraatlik ja siin on kohe näha, mis toimuma hakkab, kui need, kes nii-öelda valivad meie üle, ei langeta õiged otsused ja on ainult oma huvide eest väljas. See terve ühiskonna struktuur ja kõik kukub kokku ja see on meil selgelt näha. On üks hea ajaloolane Stanfordi ülikoolist, Victor Davis Hanson, kes väga ilusti seletab seda tervet olukorda ja mis California kunagi oli ja mis sellest on saanud ja sellest on muidugi väga kahju. Ja see on nagu põhimõtteliselt tsivilisatsiooni kukkumine. Ave, kuidas sina kommenteerid seda, mis on viimase 3 aastaga juhtunud siis Ameerikas, et kui inimesed arvavad, et siin on tõesti nagu palju raha ja kõik on rikkad, et aga kuidas see tegelik elu on sinu silmade läbi? Mina olen Ameerikas elanud nüüd 33 aastat ehk suurema osa oma täiskasvanud elust. Tegelikult Ameerika kui supervõimu õõnestamine algas juba süstemaatiliselt 60ndatel aastatel ja kes usub või kes on lugenud Nostradamuse ettekuulutusi, siis seal maailma ajaloo või tuleviku kohta öeldaksegi, et kollane rass saab maailma valitsema. Ja seda on selgelt näha nüüd Hiina poolt. Nad on tõusmas superriigiks, aina edukamaks. Suur osa Ameerika põlistest, vanadest, hästi tuntud firmadest on kõik müüdud Hiina omanikele. Kas või näiteks selline asi nagu Harley Davidson mootorratas, mis on nagu Ameerika vabaduse ja niisuguse rebel sümbol. Kõik osad enam-vähem on tehtud Hiinas. Jah, kokku pannakse teda veel Ameerikas, aga see ei ole enam Ameerika mootorratas. Mis puutub üldse jällegi väga head paralleelid nii Eesti kui Ameerika vahel on see, et minu arust enam kusagil riigis ei ole demokraatia, Ameerika ei olegi demokraatia, Ameerika on constitutional republic ehk põhikirjale põhinev vabariik. Kõigi maade, meie mõlema riigi juhid, peaministrid, presidendid, särgid, värgid on lihtsalt käpiknukud ja topised seal eesotsas, kes ise absoluutselt mingeid otsuseid ei langeta. Nende arvamus ükskõik kui hull see tundub. Nad lihtsalt räägivad, mis neile on kuskilt kõrgemalt poolt ette kirjutatud. Ja seda näitab kõik see, et valimisi ei saa enam kusagil riigis usaldada, kõik on kinni mätsitud või suunatud nii, nagu teatud eliidile vaja on. Ja sellest me oleme ka eelmistes saadetes rääkinud, et maailma tegelikult valitsevad tegelased, kellel on lihtsalt hästi palju raha, olgu see siis Soros või Schwab või sellised tegelased, teatud selline väga väikene klikk, keda keegi rahvast ei ole kuhugile ametisse valinud, aga kuna neil on nii suur mõjujõud just oma rikkuse tõttu, siis nemad mängivad riikidega nagu malet, lihtsalt oma huvide kasuks, oma lõbustuseks ja me ju teame kõik juba algusest peale, et Biden ise ei tee mitte ühtegi otsust. Ta lihtsalt räägib nii hästi või halvasti, kui ta seal välja kukub, vahest kokutab rohkem, kui seda selget kõnet tuleb, kukub trepist ülesse, mis on tegelikult omaette anne. Ma ei tea ühtegi inimest, kes oskab trepist üles kukuda, tavaliselt kukutakse trepist alla, aga see selleks. Ja siis ongi riikide etteotsa pandud sellised, nagu Stalin väga hästi nimetas, kasulikud idioodid. Vaatame kas või Ameerika praegust poliitikat. Siin on hästi palju
supervanasid tegelasi. Mitte, et ma vanasid inimesi ei austaks, ma ise ka olen hakanud sinna klikivasti kuuluma, aga näiteks Mitch McConnell on 81 ja otse-eetris nüüd just viimaste nädalate jooksul on olnud paar sellist intsidenti, kus ta lihtsalt räägib ja järsku jääb vait. See on selgelt mini-insult. Siis on Dianne Feinstein, Andres, sinu lemmik, California senaator. Tema on 90. Tema on 90-aastane ja teda sõna otseses mõttes veeretatakse platsi ratastoolis. Tema assistent sosistab talle kõrva, mis ta mingil suurel koosolekul peab ütlema, kas ja hääletama või ei hääletama. Dokumenteeritud dementia. Nancy Pelosi, jälle 83-aastane. On ka nooremaid selliseid mitteadekvaatseid inimesi, nagu näiteks Pennsylvanias Fetterman, kellel oli jällegi dokumenteeritud väga ulatuslik insult. Ta ei kuule hästi, ta ei saa asjadest õieti enam aru, ta ajab täiesti seosetut juttu ja kordab ennast. Ja inimesed imestavad, et kuidas nii vigased või dementsed inimesed saavad nii kõrgetel positsioonidel olla, aga neid just kas sinna pannakse nimelt või säilitatakse, et nii kaua, kui neid veel kuidagi saab ratastoolis eetrisse veeretada, et siis nad ongi sellised juhitavad käpiknupud, nagu ma ütlesin, kasulikud idioodid ja tegelikult nööre tõmbavad suured korporatsioonide omanikud, telgitagused tegelased, kelle enamus nimesid ja nägusid publik üldse ei teagi. Nemad on, kes määravad ja dikteerivad hetkepoliitika ja riigi majandus. Ja, eks Eestis on täpselt sama, kui vaadata seda Riigikogu liikmete nimekirja, siis seal mõned on olnud ju paarkümmend aastat, ja mida nad elus korda saatnud on, ei tule mitte midagi head meelde. Et anname Andresele sõna, et kuidas see olukorrad sealt sinu poolt on näha? No ma tahtsin Ave selle jutu kohta kommenteerida veel, et ma olen nõus Avega, et 60. aastatel see vasakpoolne see liikumine sai oluliseks faktoriks, aga see ühiskondlik allakäik tegelikult toimus sellega, et need Frankfurdi kooli tegelased kolisid ümber USA-sse ennem teist maailmasõda oma marksistliku väärtustega ja Hitleri tõus oli otsene põhjus, miks nad just siia tulid ja nüüd on Ameerika Ühendriigid sama kui uus Weimari vabariik. Ma tahaks siia lisada just ka seda, et veel paarkümmend aastat tagasi üritati nagu seda demokraatia kulissi üleval hoida ja näiteks poliitika suunamisega tegelesid teatud korporatsioonide nii-öelda see lobitöö kaudu. Ja nüüd siis on minu arust neile vaatavad, et pööbel on nii arulage või ei pööra tähelepanu või ole huvitatud, et enam seda teatrit ei olegi vaja teha. Et ei olegi vaja teha igasuguseid algatusi või seaduseid kuidagi nii-öelda hääletamiste ja muude kaudu suunata, et lihtsalt ongi lihtsam täiesti otse rahva tahtest üle sõita, täpselt nagu mis Eestis praegu juhtub, et las olla, ega nad niikuinii midagi ei tee, rahvas tänavale ei tule, keegi midagi eriti nõudma siin ei hakka ja siis vabandage väljendust, aga siis kusetaksegi kõrge kaarega tegelikult rahva peale, kuigi igas arenenud riigis rahvas peaks olema nagu riik. Ja riigiteenistujad, sealhulgas kõik ministrid, presidendid, tegelikult nende ametinimetus oleks rahvateener. Aga kuidagi on see täiesti läinud 180 kraadi, et nüüd nad tunnevad kõik ennast ainuvalitsejatena. Neid ei üldse ei huvita, mis tegelikult nende valijate soovid võiks olla. Nad on kõik keskendunud oma mõjuvõimu suurendamisele, oma mammona suurendamisele ja siis ongi kaks täiesti sellist eri instantsi. Näiteks mind päeva teema kohal öeldakse, et USA ongi mäda või surm Ameerikale ja nii ja naa, siis ma alati mainin seda, et suur osa meist on väga normaalsed inimesed, et see riigi
aparaat ja riigi poliitika ja mõne riigi rahvus on täiesti 2 eri asja. Et ei saa sedasi ühese malakaga virutada kellegi pihta, et see või too on õige või vale. Need on täiesti teineteisest irdunud 2 erinevat asja. Üks on maa ja selle rahvas ja loodus ja teine on siis selle riigi nii-öelda juhtkond, ladvik ja nende poliitika. Jah, ja suur iroonia on see, et see riiklik ja õiguslik riigistruktuur on kasutatud just selle riigi vastu, et seda riigi nagu upitada. Et sellest on muidugi väga kahju ja selle vastu tuleb võidelda iga hinna eest. Muidu me kaotame kõik. Jah, no Ameerikas on mõnes mõttes parem seis kui on Eestis, sest et siin ikkagi on igal inimesel relv kodus ja ta saab ise ennast kaitsta, et Eestis pole võimalik kuidagi pidi ennast kaitsta. Et veel hullemaks läheb seal ainult. No niivõrd kuivõrd, sest tänapäeval on see relvade tehnoloogia ülimalt arenenud ja ma mõtlen just nende droonide asjade peale, et kes see ütleks, et sõjavägi või valitsus saadab meie vastu mingi droonirünnakuid on ju. Tahaks selle kohta jah sinu mõtet nagu arendada, et on, nagu ma saate alguses rääkisin, et tihtilugu on selline tunne nagu Don Quixotel tuuleveskidega võitlemine. Et just seal digiajastul ongi väga raske olla nii-öelda dissident või süsteemi vastane, sest isegi kui ei kasutata nii-öelda mingit füüsilist vägivalda või relva sinu vastu, siis väga lihtne on siin täiesti elimineerida. Näiteks pruugib öelda mingi vale asi Facebookis ja siis järgmisel päeval su pangakaart enam ei tööta või on näotuvastused lennujaamades, et oi, et okei, sul viisa ja värgid on küll, aga ei, me sind lennu peale ei lase. Miks? Ei, meil ei ole vaja sulle selgitada, miks me sind ei lase. Ja see on juba toimunud. Ja kõik need koroonapiirangud näiteks. Nii et järjest raskem on sedasi süsteemi vastu minna ja isegi kui ütleme, et kogu ükskõik kummas riigis sulle enam see süsteem absoluutselt ei ole enam vastuvõetav ja ütleme, et sa ostad mingi maamajakese või lähed kuhugile keset metsa elama minna, siis jah, sellisel meiesugustel töömesilastel on väga raske pageda, on infrapunased kaamerad, mis näevad sind liikumas, rääkimata telefonikõnede pealekuulamisest, e-mailide lugemistest ja nii ja naa. Nii et selles mõttes olukord on väga muutunud 20 viimase aasta jooksul. Või mis me nagu nüüd Maui saarel Hawaiilgi nägime, kes soovib edasi ise otsida, see võib olla küll teise saate teema, et lihtsalt kui rahvas ei ole nõus oma maad müüma, siis lihtsalt põletatakse kogu linn maha ja lapsed lähevad kaduma. ja jah, see süsteem, kuigi see ongi see paradoks, et tegelikult nii-öelda see eliit on võib-olla 1% rahvastikust, heal juhul. Ja meie ülejäänud, kes tahaksime olla rahumeelselt elada, eksisteerida võrdväärselt teiste rahvuste ja rasside ja riikidega, meid on 99%. Aga selle eliidi käes on nii suur mõjuvõim ja nii katastroofilised relvad, mida nad võivad kasutada tänu sellele, et nad ikkagi veel pukis püsivad. Jah, ma mainiksin siia peale seda, et Trump on puhtalt, tema on nagu rahva esindaja. Ja kui käid siin tema rallidel või käid kas või nagu mina käisin tal külas, siis on näha, kuidas kõik on rõõmsad ja kõik soovivad talle jõudu, et ta suudaks võidelda selle masinavärgiga. Et kui tema peaks võitma, siis võib ütelda, et see mõjutab ka palju Eestit. Siis juhised ilusasti siit demokraatide käest teevad seal 15 minuti linnasid, panevad tuuleveskeid üles, teevad igast muud seda võuki jama, et see hetk, kui Trump tuleb võimule, siis võite arvestada, et see raha kaob ära ja hakatakse kindlasti rohkem vaatama, kes on võimul ja hakatakse ka siis vastavalt eestlastega samamoodi suhtlema, et nii, et Eestis kas siis EKRE või keegi teine konservatiividest saab kõva tõusuosaliseks, kui Trump võidab. Et ma annan Andresele veel, et meil on viimased 5 minutit, et teeme igale ühele veel niisuguse väikse lõpujutu. Ma ütleks, et suurim vahe ongi see, et Trump on
on ärimees võrreldes nende poliitikutega, kes on nii-öelda õiguslike haridusega. Ja muidugi Trump toetab erasektorit ja inimesed, kes tahavad oma eluga hakkama saada ja toimetada ilma riigi sekkumiseta. Ja sellepärast juba Trump on nagu inimeste poolt pigem ja kõik need peamiselt need poliitikud, kes seal praegu on siis suure valitsuse eest nagu pigem toetavad eliite ja nii see probleem ainult süveneb, see süvariik ainult kasvab. Jah, me saated tihtilugu me räägime probleemidest, millest tuleb rääkida. Me julgeme rääkida elevandist ruumis. Et me ei ilusta asju, me räägime asjadest nii, nagu nad on. Ja praegu kahjuks on väga palju negatiivset ja hirmutavat ja kohutavat maailmas. Aga ma tahaks siiski, ma olen selline romantik ja idealist ikkagi, ma ei ole absoluutselt pessimistlik tuleviku suhtes selles mõttes, et tihtilugu asjad peavad minema kõige hullemaks ja jubedamaks ja kuristikku kukkuma enne, kui nad jälle hakkavad paremaks minema. Nii et selles mõttes jällegi see digiajastu on sellest hea, et kas või näiteks meie saade või üldse, et interneti vahendusel ja sedasi siiski liigub ka teistsuguseid uudiseid kui ainult õhtuste uudiste loosungid. Et mida rohkem rahvas ja see mass üles ärkab, siis võib-olla nad ei saa küll teha mingit suurt muudatust riigi korralduses või riigi tulevikus, aga nad vähemalt võib-olla siis loodetavasti teavad, kuidas oma enda pere eest paremini hoolitseda või kaitsta või laps koolist ära võtta, kui seal ainult vikerkaare propagandat tehakse ja nii edasi või vaktsiinide kahjustustest või midagi sellist. Nii et ma tahaks loota, et kunagi asjad muutuvad paremaks, aga samas muidugi, nagu me kõik ajaloost teame, suured muudatused ühiskonnas ei toimu kunagi rahumeelselt pikettide või hääletamise kaudu. Et need kahjuks või õnneks on alati seotud teatud mõttes vägivallaga, olgu selleks siis revolutsioon, sõjad, ülevõtmised, vallutamised. Nii et ja igatahes huvitaval ajal elame. Ma oleks väga rõõmus, kui nii-öelda need vandenõuteooriad, mille üle kõik pilasid 10-20 aastat tagasi, ei oleks absoluutselt kõik praeguseks tõeks tulnud. Aga jah, samas jällegi seda rohkem rahvas ärkab ülesse ja tahaks soovida jällegi, nagu ma olen varem ka öelnud, tahaks rohkem soovida seda kodanikujulgust. Näiteks ma isegi olen saanud palju head vastukaja meie saadete kohta isiklikult mulle endale ja soovitakse meile edu ja nii ja naa, aga siis samas ka jälle märgitakse alla, et jah, me väga kuulame, pooldame, kõik on väga ilus, aga ma ei taha seda avalikult kuskil foorumis või sellises eetris välja öelda igaks juhuks. No, ma ei tea, me oleme siis need naiivsed romantikud, idealistid, kes julgevad oma nimega ja oma nägu näidates rääkida asjadest nii, nagu nad on. Ütleme veel sellise asja, et mis on inimesed siin küsinud, et meie Eesti Eest portaal ei ole EKRE-ga mitte midagi seotud, et ei ole vaja sinna võrdusmärke panna, et kuigi Andres, Ave kui mina, me oleme EKRE-s, see ei tähenda veel seda, et me ei tohiks oma mõtteid siin avaldada ja me ütleme mõtteid välja täpselt nii, nagu meie arvame, mitte nii, nagu mõni erakond arvab. No. Et selles mõttes võib-olla me oleme natukene filtreerimata ja võib-olla mõned asjad on teie jaoks siin šokeerivad. Andres? Ja tähtis on see, et oma kriitilist meelt kasutada alati, et ükskõik, kes see kandidaat ka oleks, kas või Trump on ju, et kui ta hakkab sulle endale nagu vastu käima ja ei sobi, siis palun väga, siis vali endale see sobivat. On ju, see ongi demokraatia. Aga paraku inimesed seavad ennast ühte või teise kampa ja nad on nagu kinnise mõtlemisega. Ja see on kõige hullem ja see on kõige ohtlikum.
Ja huvitav on see, et inimesed ise ei julge, et kodaniku julgust ei ole, et läheks kas või paneks oma kandidatuuri üles, räägiks asjast, siis lõpuks ikkagi öeldakse, et aga ei tea, äkki sellest tuleb midagi kehvasti mulle ja lihtsalt ei juleta. Et kui kõik hakkaksid rääkima nii, nagu asjad on, et nii, nagu kõik inimesed näevad, siis meil ei oleks seda probleemi, mis me hetkel oleme. Aga ma arvan, et sellega tõmbame uksed kinni täna. Et oleme arvatavasti jälle 2 nädala pärast eetris. Et nägemist. Aitäh. Nägemist. Nägemist.